My people, my people, my country people, Juju Ekwensu, she almost succeeded. I no go lie you. She almost succeeded in buying our beautiful Queen May. That woman, she's evil. If I tell you say she evil, believe me o, she's evil o. The Ekwensu when e reach am, two ekere, e no dey here. The amosu when e reach this man, this woman, e no dey. If you think say that you are dealing with woman being, abeg think am again. My people, wahala dey o. E get wetin our beautiful Queen May wan do. Something like trade fair. But this one, they dey call am fashion and clothing parade. Na the name wey they call am be that. Fashion and clothing parade. My people, wahala dey o. So when she go there, they come start to dey put everything together. But Juju Ekwensu knows say they wan do something o. He knows. My people, wahala dey. He come go arrange with some girls. She come go plan. Wait, say this parade wey they wan do, this fashion so, e no go work. E no even end there. She come still talk am reach there say, today na im my enemy go kpai. Say na she go kpai my enemy. Because that fashion parade for that hall, she know the place very well. The owner of that place supposed to put am together. She supposed to be there with them. But they no put am. She come dey vex. Because na she, na I see that place before. She knows that place. She knows the place well well. Juju Ekwensu know that place like the back of her hand. But that for our beautiful Queen May did not know that place. So they gave an ambassador. They show her the place. She knows the place. So she know that place because she don first apply for there. But they rejected her. They not take her. Somebody come recommend the May to them. Say, "This woman good o. If una use am, una go sell o. If anybody know say Queen May dey come, una go sell." So the person wey dey work there, na say contact me. Na that one come bring May number give them. Wey they come take contact me. You see the way they work. It's not like May applied, no. So Judy Ekwensu come dey vex say, "I know this woman. Na me first talk to this company for this fashion parade. Why he come go contact me?" Okay. Una know Judy Ekwensu, Judy Ekwensu will always be Judy Ekwensu. She's an Ekwensu. And she want to tell them that Ekwensu wey she be. Say, "Nobody mess with me and go free." My people, he come organize some girls. He come pay them. The clothes wey our beautiful Queen May wan wear, he come put pue pue. Una don see that kind thing before? The clothes wey our beautiful Queen May wan wear, he pay some girls, they come put pue pue. The food, the water, everything, he inject am with pue pue. I go tell una how they take leak the matter. You should flow the video she deny. Some people now, they no get sense. A day before the day, Judy Ekwensu give the girls, you know those cleaner wey go clean, arrange one of the crews, another two of them. Somebody say somebody dey call una. The person wey come call una, una no know am. Where una dey go? Na darkness. Una still goes anyway. Una still go. Una no care. No problem. You reach there, or two of una reach there. Who dey talk to una? Na dey see face. He offer una this thing for hand. Say this powder, spray am everywhere. All the cloths wey dem wan use, spray am. Inside the food, put am. Water, anything at all wey you know say the people wan use, put am. Say e go make dem get more customer. Say na friend to the madam. Una dey hear am now. Wetin he talk? Ah, he said okay. He say he go do am. Na come say, "But why you wan do this thing? How much una wan pay am?" He come tell am say, "How much they will pay you?" He said yes. He said okay. Say they will give am 300K. Na the girl say no, make dem give am 500K. Na he go say no be madam you wan work for. So why you wan collect money? So, my people, wahala dey o. So that I no wan laugh, I go dey laugh. Hey! This one na we dey call bonsha. This woman is so desperate. The girl said no, 500. He has to pay them 500. He gave them 500,000. Say, put this thing, rub am everywhere. Those mumu girls now say, wetin e for? Na only one of the girls say, wetin e for? Say, ah, if una put am, I be your madam friend now. No tell anybody o. Una go get customers. People go dey see am. Anybody wey see am go wan buy am. Ah. Na I go say, but why you come dey pay us? He say, because I no want una madam. I wan just help una madam. So when he pull, I'll get my own come for madam. Come deceive them. They come say, okay. They come carry the thing come. So before the thing start, they come use am rub all the old cloth wey May wan wear, wey everybody wan wear. But na May name na he call. But he come rub everywhere. When he come rub, na one come talk say, why you rubbing everywhere? He say, rub the one wey May go wear. He come say, okay, okay. The cloth wey they don put before, the girl come intentionally take out your born one wey they don do before, so that make somebody no go wear am. Now everybody dey suspect say this girl know what it's all about. He wan talk, he say he wan promote May. So he come use am rub all the one May, both his shoes, both his food, both his water, come rub. As exactly the instruction wey they give am, he do am. The instruction wey they gave her, she did it, guys. She do am complete, e no comot one inside. Okay o, no wahala, we are here. My people, na so the matter come be o. Now, as they don rub am finish, Make come, everybody come. Time don reach. As May sit down, come offer am water. The girls dem come carry one of the water, come give am. As he wan drink the water, the mama of the person wey get the company, she's there. She say, "No, my pikin, you be celebrity o. Somebody no fit just come give you water, you drink. You no carry water." That make us, "I have my water, is in the car." He say, "Eh? Sell your driver or security. Get your water. No drink am. No be everybody give you water, you go drink." You see? He no drink am. He come pass another one, go say he want water. They come carry am give the person. Immediately the person drink the water, start to dey vomit. Start to dey vomit. Ah. But people no quick notice. He come go. Now, the cloth wey they bring, na May suppose to wear am. But May carry e girls follow body. Because you see this girl, she tall, she's beautiful, she's elegant, and her bobby stand. Now I come tell you. So now make us say, yeah, make they bring the first cloth. They come give the girl. Say make the girl wear am first. Now you go come out last. Say people go come shout. And now the woman go say, "So you dey do am?" They say, "Now you go wear everything." Say no, he dey carry girls follow body. Na only one. Now you go wear. And now the girl say, ah, now the woman come dey happy. Say, "Ah, May you try, you thank you. You brought three girls for me. I thought it's only." I say, "No, he get girls wey dey work follow am." And na so May dey do am, they don't know. Immediately the girl wear the cloth. Na so begin dey do like this. All body dey be like fire. She say, "Madam, my body is scratching me." I say, "Remove her, remove her, remove her." Ah, now I come tell the woman, say, "What kind of cloth is this?" Now the woman go say, "No dey inch o." I say, "You bring your member and wear it." You bring your member, he wear am. The same thing. There's a shout. Ah, the woman go surprised. What is wrong? They bring another one. Another May girl wear am. E fall. They never come out. He wear am again, e fall. They never even reach. And they go say, "No, something is wrong." They carry am give another person the same thing. The woman wey get the company mama come and say, "My daughter," say something is wrong somewhere. "I think somebody is targeting you people. This parade no go go." So now I go say, "Somebody is targeting una, something is wrong somewhere." Now I go say, "Okay, it's okay." Mama say, "Leave the clothes." The woman come go enter another car, bring another clothes. They come wear am, everything come go well. His shoe wey he bring, those sandals, everything wey he bring, bafuka. Anybody wey wear am go dey shout. E no work. And the five wey that thing happen, the five clothes, the five shoe, the special one wey they keep for May, na only that one happen. The rest, if you wear am, nothing go happen to you. The only one wey something dey happen to, na the one our beautiful Queen May wear. If for now, any other person wear am, nothing will happen. Five shoes for May wey you suppose to wear with the girls. If you wear am, you're on fire, your leg will burn. Immediately, if you see this girl body, all over her body, rashes. Rashes. They bring shoe, e burn you. They come go carry food. The girls, they say they no go eat. May say thank you, no dey eat. If you reach as him go eat, or you go buy food for road. They come say, "Okay." Now the woman come say, "He wan try something. Five of your shoe, poisons. Five of your clothes, poison. The food they make for you, let me go and bring it." Then they bring food come. He carry one chicken, give am. The chicken eat, the chicken kpai. The woman say, "I knew it. That means, my daughter, they are targeting me, not you. Because the five clothes wey you keep, wahala enter. The five shoe wey you keep for me, wahala enter. Another ones wey dey, wey we give another people to wear, no problem. So why be say na only me own was target?" Number one. They bring food. You food wey they keep special for you, it was poor, poor. Why you? I called you girls, say una dey craze. Nobody enter the year. Only una na enter. Oya, begin talk wetin happen. Ozugbo, ozugbo. This one say no be me o. This one say no be me o. This one say na she o. The other one say na she o. Hey, say, "No be me, no be me, na she, na she." What are you people talking about? He say no be him do am o. Say na one woman na him call am. One woman na him talk say he wan help you. They never even call the police wey they take threaten, they say they will call police o. Because the woman say wan call police. That one say no wan go police station. That one say no wan go police station. So yeah, make una begin dey talk now. E so yeah now, make una begin dey talk now. Hey, that one say no be me o, na you call me. He say yes, say na you call me. That one say na one boy call me. Call you. So wetin come happen? Where una come go? He say no, they no go anywhere o. Na one woman. Na he call say he be your friend, he wan help you. Say one woman say na my friend, he wan help me. How? Bow. How the woman want to help me? Say the woman say he wan help you. Say he wan make your market for sell. He give us something, make we rub. Make we rub am, rub am, rub am for the clothes. The woman say, "What? Somebody give you something? Make you rub for clothes. Which clothes?" He say the clothes wey May wan wear. Hey! Say these children have kpai me. These children have kpai me. These children have finished me. Na so the woman come dey shout. Hey! These children don finish me. These children don kpai me o. Say these children don finish me. Hey, hey. He begin shout. He say, "Madam, no be only the shoe, including the food." And the woman come say, "See how full you are. Even food?" He say, "Yes." "They give una something to put for food?" He say, "Yes." See, he say make you rub everywhere. Anything wey May wan touch or eat. Say na there you go rub am. Yeah. Say una must go show me the person. Wey be say dem no know am. Where you for see am, na I carry am go say na here they stand this evening before they start. He say na your friend. Say she wan help you. Na him mama come talk say somebody is targeting May. Na the woman come answer, "Oh, inside this Abuja, what do you think say? Whether they target you or the person want to spoil my pikin party?" Say better go find am, say because the person will not go free. Like ye, na they must pay. The people will not go free at all. Say they go pay for wetin they do to his son, his daughter today. Say they must surely pay for it. My people, na so the matter take reach. Na so the matter take come. They come begin dey find out. They come find out, trace, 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 trace. As they take describe the voice, describe the person. E come be like say who do this thing? Na juju ekwensu o. The way they come dey think, I say, e be like say who do this thing, na juju ekwensu go do this thing o. May just tell them say make una no worry. May come bring one picture come because you know this woman. And the person get the party say who dey organize it. So say yes, I know the woman. So how you tell no? I say, "Oh, he approached me o. Say he wan market something for me. But somebody come tell me say no, make I not take am. Say make I take you. Say because if I take you, I will get customer. So I can't take you." Now make us said okay. So she come here before, he said yes. So you know this picture? He said yes. Now make come talk say na juju ekwensu. May say na juju ekwensu. So nobody else. But my people, juju ekwensu just dey find wetin go do me, but e dey fail. But now they no get proof to arrest am o. They no get proof to arrest am. Because the girls, they no know the face we give am, na darkness. They show the girls the picture, say na these people, he say no, no. Na that one, he say no, no. Na this one, he say no, no. Which one una know? He say they no know who give them. They carry them go police station. No. Say they will do proper investigation. The matter no be small matter. Make una help me beg May. He has to be careful from today. He has to be very, very, very careful for anything you do, anywhere you go, anything you touch. She has to be careful. There's enemy everywhere. Abeg, make una follow me share this video. If you never subscribe, please subscribe, love and like it. And I will see you guys on my next video. Thank you and God bless all of you. Bye bye, guys. Subscribe, follow me on Facebook, Follow me on TikTok. God bless you all. Ciao.